cov kws ntseeg Vaajtswv, Vaaj Yexus hab huab cov kws ntseeg nwg nuav puab tej kev cai dlaab qhuas los yog puab ntseeg puab nam txiv pug yawg, hab lug moog rua cov Nplog kws puab ntseeg Phab Puv Thab Caub na. Mas Phab Puv Thab Caub hab puab cov kws ua, puab cov kws teev dlaab kws puab ntseeg puab puj puab yawm kws puab teev puab puj puab yawm tej qhov mas nwg nuav yeej tsi yeej dlaab phim nyuj vais le na. Kuv qha rua koj has tas xyoo 1960 moog rua 61 ntawd na, ces peb nyob rua teb chaws Nplog ntawd mas, thaum ntawd mas nwg nuav kuv tseem nyav nyuas yug kuv xwb lauj. Thaum ntawd kuv yug xyoo 1960 ne, ces qhov nuav mas yog kuv txiv puab cov laug puab has os. Ces xyoo 1960 rua 61 ntawd ces dab tsi nyob rua hov ntawm kws ib lub zog mas puab hu ua Teem Pham nuav, ces saab tid ces yog lub zog Nplog hu ua Npaab Moos muaj ib tug dlej luj na, tus dlej hov mas hu ua dlej nuav Npab Huaib nuav na. Nuav ces nuav muaj tus dlej luj hov ntawd, tus dlej hov ntawd mas lub caij ntuj qhua mas tej qhov dlaav kuj kwm laib na, tej qhov kws tsi ua paag na, tej qaab paag tej ntawd kuj dlwm kwm laib txij ncaj qaab tej ntawd xwb. Tab sis lub caij ntuj naag mas luj heev, mas nwg nuav yuav tau caij phuaj xwb mas has le hlaa tau. Tus dlej hov ib tug dlej luj no los mas nwg tsi yog dlej miv na. Ces nwg nuav saab tus dlej tid ces muaj lub zog Npab Huaib hab muaj lub zog Huaib Xais nyob saab tus dlej tid. Ob lub zog ntawd mas ib lub nyob ntsa qaab dleg, lub ntsa qaab dleg mas ua Huaib Xais os, uas lub zog nyob rua peg hauv dlej ces ua Npab Moos. Ces nwg nuav saab tus dlej tid ces nwg ua lub zeeg taj dlaab dlaab le na, ces nwg nuav ua lub pob tsuas, ua ib pheev nam pob tsuas tid ces nwg nuav tim cov pob tsuas tid ces muaj dlaab phim nyuj vais, muaj phim nyuj vais ces nwg nuav tim saab taw tsua tid ces thau Nplog, cov Nplog Npab Moos hov ntawd hab cov Nplog Npab Huaib puab tuaj ua tau ib co laj tid, kwv yees txaus le 18 tuab neeg ua na, tab sis mas tsi tau taag lub zeeg taj hov na, puab nyav nyuas tuaj ua xwb ces cov Nplog tuaj nyob ces cov Nplog mas teev Phab Puv Thab Caub ces cov Nplog tuaj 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 ces Nplog nyob tsi tau. Ces Nplog tso Nplog cov laj ntawd, ces Nplog ca le tsi ua le ces ca le caj haav tauj le lawm, ces ca le, ces Nplog yeej ntshai heev, Nplog yeej tsi hla tus dlej hov moog rua saab Teem Pham le na. Ces cov Moob kws nyob rua peg Phu Kaas peg, nwg nuav cov kuv paub ces yog cov Moob, ib co yog cov Moob Xyooj, Moob Moos Pheej ntawd ntag, puab lug nyob, puab rua ho lug ces puab ho lug nyob ntawd ces puab tuaj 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 ces puab teev puab dlaab nam dlaab txiv xwb na, ces puab tuaj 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 ces thaa tsi taag le ces puab, nwg nuav nyob tsi tau ces puab tsiv rov qaab moog rua peg roob Phu Kaas lawm. Ces txug xyoo 1970, xyoo 1973 lub 10 hli ntuj hov ntawd ntag lauj, ces peb muaj ib tug tij laug mas hu ua Nruab Vaaj no, yawg nyav nyuas tuag tau muaj peb xyoos nuav xwb os. Yawg nyob rua ntsaag Milwaukee, kuv ntsaag Pus Ntxawm puab lub zos ntawd na. Yawm ntawd ces peb cov kwv tij kuj moog ua thaj coob coob, tab sis mas suav dlawg yog cov nyuag kws tsis paub qaab hau, tsis paub ntaub paub ntawv lauj, nws nuav tsis paub taab xwb ces tsuas yog mus ua qhev ua thaj qhuav xwb. Hos peb muaj ib tug tij laug mas nws hu ua Ntsuab Vaaj nuav, yawm ntawd mas yawg paub ntaub paub ntawv hab yawg yog ib tug tuab neeg ntse ntsuav na, ib tug tuab neeg ntse ntsuav ces yawg mus ua ces yawg mus ua tau ib xyoos xwb ces yawg tub tau nai luaib lawm. Ces yawg mus ua tau ib xyoos tom qaab nuav hab xwb ces yawg tub tau nai koom phan lawm na. Ces nws nuav ces yawg txhad le tuaj rua tim peb, ces yawg txhad le tuaj has thaum ntawd mas kuv tseem me nyuam yau kws 13 14 xyoo xwb. Ces nws nuav yawg tuaj has rua kuv txiv hab peb tus nais npab hu ua Npuag Txhim hab muaj ib tug txiv ntxawm hu ua Ntxheb Xuv hab peb muaj ze le 18 Moob Thoj hov na los. Ces yawg tuaj has le nuav rua kuv txiv puab has tas, kws kuv tuaj has rua mej saib yog mej puas kaam moog nyob rua ntsaav teev phav, yog mej kaam no ces peb moog sib sau nyob rua ntsaav. Mas kuv tub moog ntsug nplog thaam lawm, nplog nyob tsis tau lub teev phav hov, ces nplog tuaj ua tau ib co laj, tam sim nuav caj haav tauj taag lawm. Ces nuav nplog tsis ua nplog cov laj ntawd, uas thau los Moob, cov Moob pem Puv Kaas pem puab lug nyob tau ib xyoos rua ntawd los puab nyob tsis tau, es puab tuag tuag. Tab sis mas peb lawb dlaab lawm, peb muaj Vaajtswv lawm mas nws nuav peb ca sab tas peb moog nyob tau. Es yog mej kaam no ces kuv tub moog ntsug nplog thaam lawm os, ces kuv has rua nplog tas nplog tub ua tau ib co laj tab sis mas nplog tsis ua lawm, nplog kaam ces muab muag rua kuv no ces nplog kaam es yuav muag ua 200 phaav, 200 phaav kis, 200 phaav kis no thaum ntawd mas yeej muab piv le tsaug le kws nws no 20 choj nyag hab os. Ces Ntsuab Vaaj has tas yog mej kaam no ces le has cov kwv cov tij mas suav dlawg moog ntsug lug ua laj ua kaam mas coob coob, tab sis suav dlawg tsuag tsuag qauj ces moog ua nws no ntev naj ntau xyoo los moog ua lug qhev xwb. Ua kuv le ces nws no tej nom tej tswv kuj nce kuv ib ob nyuag qeb xab no lawm hab, le ces kuv xaav yuav ib qho laj sau mej, sau mej suav dlawg nws no lug nyob ua ke es peb moog nyob ua ke rua ntsaav teev pham, yog mej kaam no ces kuv moog yuav thaaj laj ntsaav, kuv tub ntsug nplog thaam taag lawm, nplog kaam muag. Nws no nplog yeej tsis nyob lub teev pham os, nplog nyob tsis tau, ces nplog kaam muag lub teev pham rua peb. Nws no mas laj los ces tsuas aav ntau, es kuv mam coj ib lub luv tractor tim Looj Ceeb tuaj moog ntsau tej hauv paus ntoo lug tuaj moog pheej tej aav hov ntawd, es muab qheb kuas tau ib leeg, kuas ib leeg tau ib dlaim laj, ib leeg tau ib dlaim laj. Es cov laj ntsaav ces kwv yees has tas yuav txaus le 18 nyob lawm, tab sis mas peb cov kws yog yuav moog ces peb yuav muaj ze le 38 tej hov ces nws no kuv mam coj lub tractor tuaj moog ntsau laj es tuaj ua kuas ib leeg tau ib dlaim, peb moog nyob ntsaav no na. Ces cov laus tas ua le lauj, yog koj ua tub yog koj ho has le ko no los moog los moog hab, peb ua teb los ua teb tsuag taag, peb naj xyoo ntuv zoov saab lawm. Ces yog tas koj ua tub koj ho yuav tau laj rua peb no los moog lauj, peb tsis ntshai os, peb lawb dlaab lawm, peb tsis ntshai phim nyuj vais. Tsuas puab cov Nplog hab no cov Moob mas puab tsis lub dlaab mas puab has moog nyob tsis tau no tes cov laug puab has los tes peb moog na. Ces peb moog nyob rua Ntsaav na, peb moog nyob tau ib xyoos ntau, peb yeej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, yeej tsis tuag ib tug le. Phim nyuj vaim mas muaj tej mo mas phim nyuj vaim quaj tim pob tsuas mas peb qug mas phim nyuj vaim mas ntshai le ntshai, phim nyuj vaim mas ntsag taag le lawm. Peb qug phim nyuj vaim quaj ntsov mas peb qw ntsov rua hab tes ua phim nyuj vaim nim no swb peb taag le xwb, nim no phim nyuj vaim tsis ua li cas rua peb le os. Peb mus nyob tau ib xyoos ntau es phim nyuj vaim tsis tum tsis tau peb le tes puab cov Moob kws, puab cov Moob Xyooj kws nyob peg Phu Kas kws puab tuaj nyob tau ib xyoos hov ntawd puab tuag heev puab tsiv rov qab lawm. Tes puab ca le tuaj nws nua luaj peb cov, tuaj luaj peb cov teb, tes puab txhum phua rua tes xuas npiv lab sau ntawv cuam rua has tas thaj aav nuav yog kuv thaaj, leej twg nws no tseem tuaj kov tuaj ti hab na mas nws no kws tsis pub kom muaj txuj sa nyob no, lawv tus puab sau ntawv le ntawd tuaj, puab ca le tuaj luaj peb tej quav pob kws lauj, tuaj luaj peb tej quav nplej, dlo tej nam thaaj tes txhum nws no paas tes muab ua mus phua ces muab ntawv cuam rua na tes, ces nws no puab cov Moob Xyooj ntawd puab ca tuaj ua hov ces nws no txhad le has mus rua peb yawm tij laug Ntsuab Vaaj kws ib tug neeg koom phas no ntawd ua kuv mus nras nyob tim Looj Ceeb. Ces Ntsuab Vaaj tas nws no yog kuv lug has mas tsam ntsis tsis ncaaj rua Moob Xyooj, ces ca kuv le maam kuas neej tswb, kuas neej tswb tuaj has tes tus coob Moos Moos Phum no ntawd mas yog Moob Thoj hab os, hu ua Tub Txhiaj Thoj no na. Ces nws no Ntsuab Vaaj txhad le coj tau kuas neej tswb tuaj, ces kuas neej tswb txhad le hu tau rua coob Moos Txhiaj has tas koj cov lub noob tuaj nws no txeeb teb rua Ntsaav Tees Pham nuav kom koj ca le coj koj cov lub noob ntawd tuaj peb muab sib thaam no tes coob Moos Txhiaj txhad le coj tau puab paab Moob Xyooj hov tuaj. Ces tuaj mas puab cov Moob Xyooj Moob Mus Pheeb hov na mas cov nam laug thaud mas puab npaav qhov kws has tsis yeej plaub tes ntaus sim ntaus xwb os. Ces puab mas, puab tuaj mas puab ib leeg ib tsab qws tuaj lawm. Ces puab tuaj txus ncua hov ntawm kws peb zog ces nws no kuas neej tswb tuaj tes kuas neej tswb coj tau ib paab thab ham tuaj na. Ces cov thab ham na tsis tsho Ntsuab Vog, Khuam Phom Dlub, Txhij Vog ces Moob Xyooj, paab Moob Xyooj puab pum ces puab cov Moob puab cov qws pov tseg taag. Ces nws no kuas nws no kws neej tswb txhad le has tas Tub Txhiaj, nws no ntawd yog koj cov lub noob, puab yog cov kws tuaj txeeb teb hov ntawd ces ca koj has txhad ncaaj, peb has no tes tsam ntsis rua tsis ncaaj ncees rua puab lawm hab no tes nws no kws peb cov laug puab teev lug kws nws no puab cov Moob Xyooj hov tuaj nws no luaj peb cov teb pob kws hab cov teb nplej, cov quav nplej hov ntawd dlo tej nam thaaj luaj qua tsev ces txhum paas ua mus phua rua cuam dlaim ntawv tas tsis pub kov tej teb laj teb ntawd yog puab le, yog leej twg tuaj ti mas nws no tes tu hab tsis ntshai tuag mas mam tuaj xwb no tes nws no tes cov laug puab peev lug taag, muab cov puab cov ntawv hov ntawd rua cov Moos Tub Txhiaj saib tuab si tes cov Moos Tub Txhiaj txhad le muab puab cov Moob Xyooj hov tsawm tas nws no mej tub tsis nyob na, thaum mej lug nyob nws no cas mej tsuas tsis nyob, mej tsuas tsis ua, mej tsuas tub tsiv moog tau 10 tawm xyoo nuav lawm na. Es nws nuav puab lug nyob aav yog aav lab thab npas, tsi yog nws nuav leej twg tug, leej twg ua tes yog leej twg le. Yog has tas thaaj aav twg, yog tas tseem muaj lub tsev hab tseem muaj tej txiv maab txiv ntoo tej ntawd nyob huv no mas txhaj le yog tseem muaj tswv na, uas yog tub ua haav zoov txwj haav zoov laug le nuav lawm mas nws nuav tsi mas yog khoom lab thab npas xwb no tes cov me nyuam tub txhaj txhaj le muab puab yos le nuav taag tes puab cov Moob Xyooj puab ca le tsiv lawm xwb. Tes nws nuav kuv qha rua koj has tas puab cov Nplog, lub ntsab lug tes cov Nplog los nyob tsi tau lub teem pham os, vim has tas puab tug phab phu thab caub yeej tsi yeej phim nyuj vais na. Qhov nws nuav kws cov Moob kws nws nuav tsi lawb dlaab kws puab lug nyob los puab tug dlaab qhuas, dlaab vaaj dlaab tsev, nws nuav ntawd los yeej tsi yeej phim nyuj vais na, ces puab has nyob tsi laib no na. Peb tug Vaajtswv no mas yog tug kws muaj hwj chim luj tshaaj plawg kws dlaab phim nyuj vais nws nuav ntshai tshaaj, dlaab phim nyuj vais nws nuav tsi muaj peev xwm kws yuav ua tau le caag rua peb, peb lug nyob peb yeej tsi pluj tsi tuag tsi mob tsi nkeeg. Dlaab phim nyuj vais quaj mas peb qug mas dlaab phim nyuj vais mas tsi dleb le dleb xwb na. Kuv thaam qha no rua koj na. Hu lug tsuag ib tsoom Moob txhua leej txhua tug nyob tsuag huv lub qaab ntuj. Lub nplaj teb peb yuav nyob tsi ntev, vim nplaj teb tug tsi yog peb vaaj peb tsev. Nplaj teb nuav tsuas yog peb lub chaw tuaj ua qhua, yog nyob ib vuag dlua. Nplaj teb nuav tsi ruam vim yuav rau puas tsuaj. Hu hu hu, kua muag ca le tig tso lug. Twg Yexus moog npaaj lug ceeb tsheej ntuj, tsuas moog txhua tug tig tso lug. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm nuav muaj ib nub yuav rau puas tsuaj. Vim neeg nplaj teb tau yuam kev moog ua ntxwg nyoog qhe. Lub nplaj teb rau puas tsuaj puas ntsoog, tub yog vim dlaab ntxwg nyoog. Yuav moog lub sab, yuav moog lub plawv, kua moog nyob ntxwg nyoog teb ntxwg nyoog chaw. Moob tsi paub tas muaj ib tug cawv, tug ntawd yog Tswv Yexus, Vaajtswv ntuj Tswv Yexus, leej tub kws hlub hlub. Txhua tug, Moob txhua tug, mej tsi pum Vaajtswv ntuj Yawm Saub txuj kev hlub kws nwg hlub hlub Moob, txhaj coj Moob tuaj nyob lub teb chaws vaaj meej, kua moog tsi dlhe, Moob txhaj le lug nrhab tug cawm seej. Moob, yuam kev, yuam kev, yuam kev, Moob dlhe dlhe. Tswv Yexus coj Moob rov lug tsev, Moob txhaj tsi nrug luag muaj tes muaj chaw, Moob tsi muaj dlaim aav nrug luag kawg. sab moos txhaj thib lug nrhav Tswv